háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 16 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre házir, kessú Arkanor bútoror ar kessú Bangladecór kemor. Hás gorí agottún Bangladecór kemor agottún Arkanor bútorgán hoói félai. Arkanor bútore zennín añárar Ruáingga asé, iínoré Mog bagi ókkolé dhoilla bodhoilla sistem loi zulúm gorér, ar héndilla Bormár hókumot militari yó bicí zulúm gorédde héndilla daházar. Ar héndilla e Mog bagi loiyóre, militari loiyóre bicí maramari solér. Tóile zennán Copru town asé, yián bec issá Mog bagittú kobza goijjé óiye buli hoiyóre endilla Mog bagir torfóttu hoódde, lekáleki gorédde endilla yó daházar. Tóile añárar zennín freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor zobinor mazé asé, étara ki goríbo dé yiáno saiyúm aziya. Añárar Ruáinggare dé tará Mog bagi ókkolé zulúm gorát asé. Arkanor bútore añáráttu 40 házar lóti freedom fighter ókkol, añárar azazi tuwaiya ókkol Arkanor mazé asé dé yiáno añára zani. Baade yó kiyólla añárar Ruáinggare ete dhoilla sistem loi zulúm gorí farer. Ar añárar ARSA báiyaindóttun ki gorá foribó, añárar Ruáingga zatittún ki gorá foribó, yián onorár muúntun aziya kúlasa hoiyúm. Tóile agottú Mog bagir mazé añárar Ruáingga hodún asé sai. Añárar Ruáingga Mog bagir mazé Mogor refot mozin, Ruáinggar refot mozin óile bicí ói zaibogói, kiyá mori giyói dé tálla. Mogor refot mozin, Mogor endilla ei tarár cenel ókkolor mazé lekédde, hoódde endilla mozin daházadde, Ruáingga de asé Mog bagir mazé góille dé 80 házarottún bicí. 80 házar plas Ruáingga fuain Mog bagir mazé góille. Fottí ekkán townor, honó síraguri síraguri nohó. Agede 5 házaror uore accíl dé híin Mondu Butidongot biyán townottú 5 házaror uore Ruáingga asé hénkoil. Yala fura tará 14 wán town kobza goijjé dé héçe, añárar Ruáingga Mog bagir mazé asé dé 80 házar plas, 80 házaror uore Ruáingga Mog bagir mazé asé. Tóile Arkanor mazé hás gorí añárar ARSA báiyain asé dé Mondu, Butidong, Ratidong, e tinnán townor mazé bec issá asé dé, tarár héstan óilde e tinnán town. Oinno mikká thinní thinní didde héndilla tákile yó, zaga yiánor mazé, e tinnán townor mazé tarár héstan, tarár gáñthi. Tóile e tinnán townor mazé larái goitté Mog bagi hodún lage? Lagibó de yó 5 házarttú 6 házar, 7 házar dóro. Ehónor mazé añárar ARSA báiyaindóttun Mog bagi loi larái gorá forer hénkoile, foóila cúrur mazé mara foredde Ruáingga Mog bagiré. Zenne Ruáingga Mog bagi, Mog bagir mazé góli thinní dóri hátiyar loiyé, tará jozbar sáñte hoór, añára ARSA loi larái goríbolla hátiyar dóijji dé. Hon tará hoódde, Ruáinggar fuain zennín hátiyar dóijje Mog bagir torfóttun, etará hoitó saádde, añára hátiyar dóijji dé ARSA re maribólla. Tuáñra to fúinno de óibo, social mediar mazé ze murubbi ókkol bái boináin asó, onorá hámaka hotá iín fúinno. Ruáinggar fuain hátiyar dóijje de, tará bóle hátiyar dóijje de añárar ARSA báiyaindóre maribólla. Kiyá? Tará Ruáingga zennín Arkanor bútore asé, iínoré hókumot goríbolla. ARSA zodike basi asé hénkoile, hóde tará Ruáinggare hókumot gorí nofaribó. Toi yala ARSA r ekkán target, ARSA r hotá óilde, hétara Ruáinggare nomaribó, Ruáingga íte ARSU ók, Ruáingga íte Mog bagi ók, Ruáingga íte ze óibo ók, ARSU bóli, Mog bagi bóli, ARA bóli, tará de beggún uggúa. Tará beggún bedini koumor dóil, tará beggún Ruáingar hálaf. Tóile ya hítararé zodi ke mara forer héen goilé, ARSAr báiyainde hoóde, añárattú age Ruáinga mara forer héen goilé, añárattú dec kiyólla lager ar dec cán halla. Yián óilde añár buzá motafek golot. Añára zetté din foijjonto Mog bagir mazé Ruáinga gólok, Mog bagi gólok, ze gólibou gólok, ekkottú lóti añára mari cattá gorí nofári, etó din foijjonto añára kúlasa ham gorí nofaijjúm. Tóile añára Bangladecór kemor mazé zeéne RSO ye añára Ruáinga zatiré zulum gorér, endilla ARSAr freedom fighter ókkoloré zulum gorér, iínoré zodi ke tuáñra age dóngco gorí félai nofaró héen goilé, tuáñra azazi báfe honókkada ham gorí nofaribá, tuáñraré goitté nodibóu. Etó din foijjonto 2016ttún aziya 2026 foijjonto 10 bosór foijjonto saiyó tuáñra. Gom óne saiyó de. Gom noótto. Añárar Abu Ammar sábe yó bicí bar hoiyé de asé, ó Ruáinga fuain zeéne Mog bagir mazé góillo, tuáñra neeli zoogói, añára toó tuáñraré yó mara foribóu. Ya tará aijjó nofúni, tará ki hoódde, tuáñr ARSAre maribólla Mog bagir torfóttu Ruáingar fuainde hátiyar doijjé de kiyólla héen goilé, ARSAr zoriya dec báinge de hétalla, ARSAr zoriya tará azazi nofadde hétalla. Iín bicí báiyainde Arkánor bútore hoódde héndilla dahá zar. Tóile aññí hoitó lagiyum de báiyain, ARSA 2016t uiththé de híyan no uçíte tuáñraré Bormár hókumote ar Mog bagi decótta manikká noloil, tuáñraré kiyólla maijjé de? Tuáñraré zulúm kiyólla goijjé de? Tuáñraré rait kiyólla no de de? Tuáñra insán marha januar accíla, añára Arkánor zobinor mazé insán marha januar dóri accílam de. Añárattú kessú no accíl, añárattú kessú nái. Baade yó añára ya ki hoóir, ARSAr zoriya dec báinge héen gorí. Tóile iín óilde Ruáingar zeéne hátiyar doijjé de Mog bagi asé, etará. Tóile añárar ARSAttú gorá foribóu de, mor báiyain, mui ezzon personal ARSAr supporter, mui ezzon Ruáinga, kintu mor hotá óilde, ARSAttú zodi ke Arkánor mazé sórasóri Arkán loibolla, maa bóinaindor hókolla, zodi ke Ruáinga zatir hókolla, héndilla Islam din basaibolla Arkánor zobinor mazé ham gorá foredde óile, tuáñrattún age Ruáinga Mog bagi asé de iín loicó, RSO asé de iín loicó, AR asé de iín loicó, sáf gorí fúrai féla foribóu. Tuáñra Arkánor bútore faáror mazé añára fottí din, fottí din hotá hoóira. Tuáñra faáror bútore tákiba, edún dukkór mazé, endilla Jun macor mazé, endilla gorí zodder. Tobó tuáñra Arkánor faárottú neeli aái nozorgói, tuáñra Arkánor faáror mazé asó kiyá? Añárar hókolla. Tuáñrattú hók loite cúbida óde ham híyan age gorá foribóu. Tuáñraré ze Mog bagi ókkole, Ruáinga Mog bagi ókkole maribóu hoói, tuáñraré maribólla hátiyar doijjé buli hoór, tuáñra age iín loi fúrai félo. Tuáñra eggúa target zennúa loiyó, tuáñra toó añáráre hámic kom information ókkol añára tuáñrar gín zaniya. Tuáñra hoitó sódde zennúa information, tuáñra zennúa target loiyó, Arkánor mazé endilla zaga ókkol kobza goríbolla, añára Ruáingar murubbi ókkole bicí tuáñraré hoódde asé, héndilla tuáñra yó endilla target tuáñra héndilla special báfe giyar loiyó, moukar loi táikko. Mogor añárattú aijjó uddúr noóiyo, zennán añára Arkánoré zaga kessúre kobza gorí añárar átor mazé rakí faijjúm de añára héddurót no foóñsi aijjó. Iín óilde aññí directly ARSAre hoóidde, doóñr commanderottú cóñço member foijjonto aññí zedún ARSAr member ókkol asó, onorá aññí fottí ekzonoré hotágan hoóidde, añára onorár member ókkol kessú maincór lói zugazug gorí de héçe, kessú hotá tuáñrattú añára information ókkol fai, tuáñra ki goittó sór, ki goríbou hoódde yiánoré añára bicí follow gorí, kintu tuáñra zennán goittó sór aijjó thaim héddur no foóñse. Aró boóut, boóut manúic bec laibóu. Ekkán toónoré, Mongdu toónnanoré tuáñra 2 dinor bútore kobza gorí faribá. Kobza gorí baade tuáñra zaga híanoré rakí faribá né híkka báfa foribó. Onorá añáttun aró házar gúna bec buzóiya, bec dekór. Kintu tuáñra éçe bútore táki zeddúr dekór buzór, alhamdulillah, añára yó dekír kessú. Kiyá hín hoilé, Arkanor mazé ehón Mog bagi ókkolé zaga ókkol kessú kobza gorí zenín hókumot gorér, iínor mazé ekkán zagaré kobza gorí arekkán zagar mazé manúic zaite tuáñrattú edún manúic nái de hían añáttu zana asé, aññí yó ARSA sóbor dehátolla. Tóile onoráre kessú murubbi ókkolé laga dedde honnán, tuáñra kessú zagaré kobza goríyorí Ruáingga zatiré dahó, hénkoi. Onorá sórasóri zuab de félai faribá de, añáráttu zaga kobza goríbaráttu asé noó. Añáráttu zaga odin kobza gorí faijjóm, zedin ekkán toón, Mongdu toónnanoré kobza goríyorí, añára héçe 50,000 manúic edduror mazé fous ókkol tíya gorá di fara foribó. Tuáñra pablik ókkolóre, ze murubbi ókkolóre tuáñráre zaga kobza goittó hoór, etaráre tuáñra sórasóri bussíyan do, aññí nize yó bussíyan di di. Añár lói héndilla bicí báiyainde parsonal kól goríyorí añáttun hotá hían zainto saá. Añárár ARSAr báiyain edún asé buli hoór, eto bosór ham gorér, tará ekkán zaga kiyólla kobza gorí nodahár. Ar héndilla Arkanor bútottu yó añáráre bicí báiyainde hoiyé de asé, taráre muçé ekkán gáñthiré kobza goríyorí daháito hoó, ekkán bil, ekkán dhañkúra kobza gorí daháito hoó, baade añára beggún tarár héçe fara zaiyum boi. Endilla hoiyé de yó asé. Tóile aññí taráre parsonal cúndor gorí buzái di, añáráttu zaga kobza goríbattú noó de kiyá, añáráttu hédun manúic nái. Añára aijjó burá maincé sófot gorédde ARSAre, hoicca maincé noó. Hoicca maincé sófot gorón mani óilde añáráttun bec issá mujahéd boni zaa foribó, ARSA boni zaa foribó. Tói baade añára buzí faijjúm de ói, añára Ruáingar yut ókkole, hoicca fuain ókkole yó ARSAre sófot gorér. Tóile báiyain, murubbi ókkol, zetará añár bídiyo bídiyo soór, onorá fottí ekzone buzó fán gorí, aññí nize yó hoóir, ar héndilla ARSAre yó aññí aros gorídde, onorá yó héndilla buz do de, tuáñra ze target dóijjo, ze mouka loiyó, tuáñra ham hían nogoijjó, zagaré kobza nogoijjó. Zagaré kobza gorón mani óilde, tuáñra ze zagaré kobza goijjó, yíanor mazé homot tuáñrattú 50,000 manúic estara lagibó, baade tuáñra oinno mikká zai larái gorí faribá, ze zagaré kobza goijjó, yíanor mazé úrustul manúic golai, Bangladecór kemottún báñgi, añárar rait, añára hénkoi toón zennán kobza goijjó, híanor mazé lizai fara foribó, híinoré hókumot gora, híinoré thánda raká foribó. Héçe bútore dhahañt asé dé, dhahañt óibo dé, kidnap gorí óibo dé, iínoré sóola foribó. Beci lamba kaháni, hom gorí óile 50,000 fous añáráttu estara boila lagibó, larái gorédde híin baade. Tói baade tuáñra zagaré kobza goríbolla saiyó. Hás gorí e hotágan aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr membar ókkolóttun cúru gorí komandar ókkolóre eddón e arossán gorír, onorá híyan nogoijjó, kessú kessú murubbi ókkol búl buzá loiyóre onoráre yían information diyé dé. Acá gorír onorá hotá yían buzí faijjó. Tóile Mog bagiré militari loi larái gorér, Coprum mazé ar héndilla Saituir mazé, ar héndilla Coktom Mamrar mazé yó gorédde asé, ar Coktom Mamrar mazé hín larái gorédde no, hín Mogor kobza goijjá zaga, hé duror mazé militari ókkolé aái háwai hámla gorér, bom ókkol marer, héndilla nebi ókkol aiyóre, dhoóñr dhoóñr tuf ókkol marer, faáror mazé, héndilla dháñkuça zagar mazé, héndilla héndilla zagar mazé marer. Dhoóñr ókkol der, militari ókkolé hoódde yó, añára Arkanoré eri nodiyúm. Arkanor mazé añára tinnán toón aijjó asé, 14wán toón Mog bagi kobza gorí félaiye, añára 100 din thaim diyé, 100 dinor bútore añára abar wabes añárar zaga ókkolóre añára wabes loi félaiyum. Hénkoi militari ókkolé hoór. Ar héndilla Mog bagi ókkolé hoódde ki, 2027-or bútore, 2027-or bútore añára Arkanor ar tinnán thon zennín kobza agoijjá asé, iínoré lefélaiyum. Toi iín tará bicí thelatheli solér, hás gorí zennín Ruáingga óite ar oinno oinno pablik ókkol asé, iíne duk far, utará bokaboki der, duk fadde Ruáingga óttu cúru gorí zedún pablik asé hétara hána loi, niyala góla loi, solafira loi, cócodúri loi kiccú gorí nofarer. Muthé góror bútore dhail mursura loi hái hái boi táikke eddúr. Toi Aikka, Copru, Cokto, Mamra, héndilla aró Mrou, héndilla oinno oinno thon ókkol beggúnor mazé karfi di raikké ela. Háñzinna sóuwattú binna háñtto baze foijjonto ecár nomás mosjidot zaidde fori nofarer. Kiyá? Tará larái goríbo de hétolla. Arkanor hálot bicí nazuk, hás gorí furá duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onora fottí ekzone Arkanor bútore asé de Ruáingga ókkololla dua goríba. Tóile yehón ar kissú hotá Bangladecór kemor babote hoói. Bangladecór kemor mazé kissú hotá báñgi súri nohoiyúm, onora buzí loiba. Alhamdulillah, añára Ruáingga pablik ókkol bicí buzí faijjé, añárattú ki gorí dec luwa foribó de híyan. Toi bicí sáñdder, sáñdder hoité Arkanor bútore giyói de haliya ekkada dhoóñr math banaiyé larái thennín dibálla. Eén óile manúic añára Ruáingga zatiye buzí faijjé de héen noóra, añárattú ki gorá foribó de híyan. Alhamdulillah, fottí ekdin 10 zonottún 12 zon, 15 zon endilla lattár mazé farát asé, alhamdulillah, Arkanor mazé manúic añárattú zendilla dorhar óiye, héndilla manúic faiyum de, héndilla zana zar. Tóile añárar badá yó asé. Badá hoité zennúa Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, etará kessú badá dibolla sar doriyar sáidottún. Zendilla añárar kessú báiyaindóre endilla yóntu 2 mac age, 2.5 mac age, RSO ókkole no zon ARSAr fuain dóriyóre aij foijjonto honó hóbor nái. Tóile ARSAr membor ókkole ki hoó, añá ítara zinta asé hén hoó de añása honó hóbor aijó tarár nófa. Endilla bicí tará badá der doriyar mazéttun, tará badá di honó rakí faribó de noó. Ze decór mazé asó hé decór alhamdulillah 99% foijjonto sófot asé. Bicí modot gorér, ze modot ehón solér, endilla modot zodi ke muúmikká 2 mac gorí zadde óile, incáallah, añára endilla larái goríyum, endilla larái goríyum, Arkanor zobinottún Mog bagiré ek háftar bútore nossó nabud dóngco gorí félaiyum. Zodi ke añárar dec híyanor maincé, dec híyanor hókumote zendilla ehón sófot gorér, héndilla muúmikká kessú thaimoré sófot gorí zadde óile. Acá gorí de onorá buzí faijjó. Añárattún yar bicí bicí age acá yián goijjílam de, dec híyanottún añáráre endilla modot gorá foribó. Onorá eén nobuzó de dec híyanote Mog bagiré yó modot gorér, onorá héen koibá yá, añí politik loi modot gorá foré de. Modot taráre yó goríbo, etaráre goríbo. Zaré ze nain gorí fare. Tóile ehón modot gorí zadde, hé mozin dahá zadde, alhamdulillah, añárar ARSAr báiyain hámaka nain óibo, nain ówa foribó. Tará nizor áte zettór mazé manúic especial loiyóre Arkanor hékule fargará der, aró ki modot goittó tuáñráre? Aró ki modot goittó Ruáingga zati ókkol? Alhamdulillah, becá beci cúkuriya. Aziya ze reporttán aññí Bangladecór hékulor bodhar sáidottún añárar Ruáingga ókkole kessú report diyé dé report faiyí, yián mozin beci kúci laiggé. Alhamdulillah, hé decór gormentor sáñt tákiyóre kemottún garit bóri manúic loiyóre doriyar sáidot lizai ókkole fargará der héen hoilé, yiánottún aró añárálla kúcir hotá kessú nái. Ó Ruáingga zati ókkol, Bangladecór kemor mazé zetará asó, onorá juain fuain ókkol fottí ekzon toiyar ó, ze thaimor mazé tará modot gorér, Hé thaimor mazé zodi ke tuáñra nizor théngor uore tíyabolla nize kucíc no goró engole tuáñra beci fissá fori zaiba goi. Toi dhahañt ókkol, ARSA ókkole kessú gorí no faribó, tuáñrar gar keñcór dúa lari no faribó. Yala muúmikká endilla yó hoiyé dé, tuáñrar muúntu zodi ke hétara foijjé engole directly matá sai guli gorí do, héndilla uddú hoiyé. Zennúa RSO asé, etara yóntu kessú din age héndilla BGB r uore ze thaimor mazé hámla goijjé, guli goijjé, edin lóti tará hoitó saádde, tuáñra ya muúmikká dol híbare lof faile guli directly matá sasai maro. Morare aní hókumotor átot gosái diyo, morare zibon mari faraban. Endilla uddú hoiyé dé añára report fair. Acá gorí, hás gorí añárar Ruáingga hálot, alhamdulillah, incállah lani aái zaibou goi, fura Ruáingga zati dua goró. Aziyar video añí eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video biri hámic kom só ar fúno, onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.